au désespoir, aux vieillesses ennemies. N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacée, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé, d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat avoir triomphé le comte et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur. Et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits, glorieux instrument, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, fer jadis tant à craindre et qui, dans cette offense, m'a servi de parade et non pas de défense, va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains.